ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo ići u Nether portal. Dobili smo dobar kramp. Idemo mi se spremiti u Nether portal. Vidite, enchantao sam ponovo mač. Od dijela sam uzeo sam patike. Idemo. Tup. Hajde. Šta je ovo? Uzo nešto stone bricksi. Imamo i glowstone. Koliko više leti ovdje, čuvena leti. Dalje ide ovdje lava u Netheru. Zato što je to pakao. Razumijeva se. Idemo iskopati ovaj Netherak, kako se tako zove. Nether forest. Da ne je Nether. Šta je ovo? Ne smijem imati ove zombie pigmene. Koliko mi zalaga čovječe. Trebao sam ponijeti neke blokove za gradnju. Naprimjer, ako bude išao po gore. Ali nije veze. Još ovo ne zove Netherak. Ne znam. Srušio sam jedan. Moramo još blokova. Da mi je gesta naći. Probat ću to van epizode. Pa da napravim ono za napitke. Tako. Ljudi, laguje mi. Idemo srušiti. Koliko od glowstone ovog. Možemo mi napraviti glowstone. Tamo još glowstone, ali ne dam se ići. Laguje. Treba nam ove zemlje. Čuvene njihovi. A ja ćemo tu moći uzeti. Bude sam slatko voda. 7 komada dovoljne. Ajmo se vratiti u kuću. Malo prestani lagovat. Tako. Glavno je pravo mrak. Idemo prespavati. I trebamo nešto jest. Tako, idemo stvari ostaviti u chest. Ovdje više nema mjesta. Idemo ovaj chest isprazniti, tu će nam samo biti stvari iz Nethera. Ako i kako može. Tako. Vidimo. Sad ćemo ove stvari. Nećemo bovu. Sad ćemo pustiti te stvari jer to je nam i sam za Nether kad budemo išli. Vidjet ćemo mahljeb i eto. Uzmemo dijelo da rasporedimo stvari sad.
najbolje je kad rasporediš stvari. Sve znaš kako je kad. Gdje je šta. I to je to sve bilo za ovu epizodu. Vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!